Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Una-una, mamangisukor kita sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanang mga kakawasan, sa kanang mga rijiki na iatag ng kanata, no? Mauri na mangisukor po sa jamaan ng inawayan, labi-labi na CD. Ibigyan ka natin yung taganak mula ni Bapa Saidin. Manginsukur kami kanan sa upsang pagtarima mo yung kanami. Yan na tagbis na sadaka. Sana gaw, tarimang gayanin ng Allah subhanahu wa ta'ala o makabutang yan isang timbangan ng kadyawan namin. Amin, inshallah. So, yan maatag kita ng tagbis na wasihat kuno sa basa parangkagan. Wasihat. Mga usyatan. Yan yung usyatan, sad kita sini ubos. Bakan bot pasabot na pagka ako nang yaming kunad di anak ukila sustad. Di na magkamali. Bakan sa kita kailigin ng rebulto na di maglihok. So lasak kita sini na wasihat. So mga lumon mga taga nagsagam Islam, yang akashare ko gid kamayo, sa mukyanin na patadong kanakan dagkat na kamo. Itong kitab na inimo ni Imam Ibn Qayyim rahimahullah isurat nan, yung title ng kanang kitab, Unwanus Saada, address ng kaswat. Tiga mo tayo yaning, yaning kaswat na yani. Yang kaswat na yani, mga lumon, mga taga nagsangagam Islam, bukan yani ng temporary. Panghabang buhay yani na kaswat. Adisan dunya, yung matigam kita na temporary ang kanatang kinabuhi adisan dunya, pero makomply tayo nga na conditions, mabati kita ng kaswat adisan dunya sampay sa akhirat. Ayaw ka mo pagdemdem na yung bunda na kaswat subay madag kita ng 1 million sa deal or no deal. Bukin sa yung bunda na kaswat. Bukin naman na yung bunda na kaswat na akaatagan ka ng itbulaga ng house and lot sa Camila Homes. Bukin sa ito yung bunda na kaswat. Unit yung kaswat na ito. Yang ilaw ni Imam Ibn Qayyim, inagad yung mga dalila at agan tingnan ng mga adilla kagaya. Una, idha un'ima syakar, wa idha ibtuliya sabar, wa idha aznaba istaghfar. Tumbok gayt, yang address ng kaswat adisan dunya sampay sa akhirat. Yang una, apabila launan idatang ka ng rizki, pagpanginsukor sa Allah Ta'ala. Yang ikadua, apabila idatang ka ng batalo, pagsabar. Yang ikatlo, apabila makadusa ka, makaimu ka ng dusa. Sa basa po ng tagamati, makaimu ka ng sara. Pangayon ng kampunan sa Allah Ta'ala. Atagan tayo niya doon ng eksplanasyon. Yang una, apabila idatang ka ng rizki, pagpangisukuro sa Allah Ta'ala. Kung usipon ta ka mo doon, uno yung kamayo kasabot ng piyatawag na rizki. 100% yang kasabot mayo ng rizki sa apigay. Yang kasabot ng rizki, items, gadget, laptop, cellphone, TV, refrigerator, sakyanan. Yan yang masagi sa dumduman natin na rizki. Yang pinakadakwa na rizki, na di pagkabayadan ng sapi, masking dunya pa yang ihatag, di pagkabayadan, lampa ng mga ulama, a'zamun ni'mah, pinakadakwa na rizki. Nayatag ka natin ng Allah Ta'ala, yang ipaagamanan ka natin yung agama Islam. Di yan ipagkabayadan. Unong ilaw ng itong pagdawa ng Nabi sa Makkah. Pagkusog ng kanang dawa, idudyan ng mga kabakka ng mga tao, mga leader, sapian. Muhammad, uno yung gusto mo. Pangayuwa, umarim ka ng sapi, atag namikan mo. Marim ka ng kakawasan, atag namikan mo. Marim ka ng bubay, paasawa namin pinakagwapa na bubay sa Makkah. Sambok ka diyang kondisyon. Tagaka yang kan mo agama. Ayaw pagdawa, tangkoy yan. Unong ilaw ng Nabi Muhammad sallam, sang karang bapa. Agad palangnan, ibutang nila niyang buwan sang karintuko na arima. Ibutang nila niyang suga sang kanakkawa na arima. Kaya abutawanan ko yan na agama, di ko abutawanan. Yan ang pinakadakwa na rizki na yatag ka natin ng Allah Ta'ala. Mapanginsukur kita sa Allah Ta'ala na ipakautaw ng kita na Muslim.
Yang ilaw ng Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hika mo na pamanatyaya, kalaki mayo yung Allah Ta'ala ng bunda na pagkalak, aw ayaw mayo pagpabayay yung sarili mayo na amatay kamo, ya sa tabiya uno, iyan kamo sandalim ng kamuslim. Wa paglaw yung Allah Ta'ala, iyan kamo sandalim ng pagkadato. Iyan kamo sandalim ng kapubrik. Yang ilaw, iyan kamo sandalim ng kamuslim. Klaro yung ilaw ng Allah. Ikadwa na rizki. Na di pagkabayadan na masking uno. Yang ipadaan ng kanaton yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipadayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Panginluyan kanaton mayubos. Dapat mapanginsukor kita na ipada kanaton yung Nabi. Kung wa kita paday ng Nabi, way niligbanan natin sang ayop adun. Saag kita. Pero sabab lang na ng ipadaka natin yung Nabi Muhammad sallam, hindi kaya lang nan. Ikainduang kita sang maturid na daan. Ikatlo, na dapat natin pangisukuran sa Allah Ta'ala, ni'matul walidain. Yang rizki na, duwambok natin na taganak. Yan nilang nan, mga lumon, mga taganak sa agama Islam. Dakwa na rizki, yang ikaw ng kita ng duwambok na taganak. Diyan ipagkabayadan. Diyan ipagkabayadan. Masking unon. Dapat kahit na mapanginsukor kita sa Allah Ta'ala. Yang ikapat, na dapat natin panginsukuran sa Allah Ta'ala, ni'matus sihha, kadyaw ng kanatong panglawas. Yaga pakakitakaw, yaga pakadungugkaw, yaga pakainggok kaw ng samot, lampa ng mga scientist. Kung yaning samot, nga pagainggok ta, tumangko ka dyan ng pilang kaminuto, tigok kita mayubos. Pero yung usip, yaga panginsukuran mo ba sa Allah Ta'ala yan na rizki at tawawa? Kamu yung tubag sang ginawa mayo. Yang kadyo ng panglawas, yaga pakapaanaw kaw, yaga pakaistorya, yaga pakakita, yaga pakadungog. Pilang kamangoto dun na ang sadi, yaga panganganay na sana, madyaw yung kanakong panglawas. Ikaw, nangawa mo lang nan serbisyoy yung agama ng Allah Ta'ala. Yang pagpanginsukor, nangyatag ka nato ng Allah Ta'ala, yan yung sikreto. Sikreto yan Sangway na sikreto. Sang ubos. Ang kamo business, panginsukor sa Allah Ta'ala. Agad way sapi mo, madya yung panglawas mo, panginsukor sa Allah Ta'ala. Yang ilaw ng Allah Ta'ala sa kanan aya, wala in syakartum laazidannakum. Promise ng Allah Ta'ala. Sang masayid na ubad, sa bunna-bunna, apabila manginsukur kamu kanakan, pagadugangan ko kamayo. Manginsukur kaw, naon kam mo 10 pesos, adugangan niya ng Allah Ta'ala. Mapanginsukur kaw, na madyan panglawas mo, adugangan ng Allah Ta'ala. Okay, kung mapanginsukur kaw doon, nasambok na yung asawa mo, adugangan niya ng Allah Ta'ala. Basta doon, paglugwasin niya doon ba? Ya syukran ya Allah. Hindi adinagan mo sini. Syukran ya Allah. Permanente lang panginsukur sini ya doon. Yan yung sikreto yung pagpanginsukur kayo. Klaro yan. Klaro masyadong ilaw ng Allah Ta'ala. Pagpanginsukur. Law ng Nabi Muhammad sallallahu ajaban li amril mu'min. Inna amrahu kullahu khair. Kauno naman sang parakala sitwasyon ng utaw na mu'min. Kariko nang yagadatong kanan, puros kadyawan. Apabila, in asabahu barra, syakar, fakana khairan la. Wa in asabahu sarra, fasabar, fakana khairan la. Apabila yung utaw na mu'min, idatungan ng kadyawan, yamangin sukuryan sang Allah Ta'ala, kay ito yung makapagkadyaw kanan. Idatong yan ng sarra, di malas, magsabar yan, kay ito yung makapagkadyaw kanan. But pasabot mga lumon, mga taganak sa agama Islam. Bukan ng bunna, nakasuwat yang sapi. Bukan ng bunna, nakasuwat yang status. Bukan ng bunna, nakasuwat yang posisyon sang gobot. Ubos, sini niya kadaton ka natin, madyaw man atawamat, wala nabaluan nakum, wala nabalukum, bisyarri wal khairi fitna. Law ng Allah Ta'ala. Pagabataluon ta kamo sang madyaw atawamat, kay yan yung
Yan yung pagsulay kamayo. Yang madyaw, batalo yan kan mo ng Allah Ta'ala. Ayaw paglawng, dato ako, pasaya ako ng Allah Ta'ala. Miskin ako, ikadamanan ako ng Allah Ta'ala. Bakun saan yung buna na batayan? Yung buna na pasaya ng Allah Ta'ala, miskin kau, yagasunod kau sa order ng Allah Ta'ala. Yung buna na kadaman ng Allah Ta'ala, masking dato kau, yang atadinong ka ng Allah Ta'ala sa agamanan. Yan yung kadaman ng Allah Ta'ala sa samok na manusia. Sagaw, para dugangan ng Allah Ta'ala yang kanatan rizki, yang kanatan kadyo na panglawas, bangin sukur kita kanan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay, klaro masyado itong ilaw nan kagay na. Yang ikadwa, na sikreto diapon ng kaswat adisan dunya sampai sa akhirat, apabila idatong kau ng batalo pagsabar. Apabila idatong kau ng batalo pagsabar. Yang sabar, sa di pa kita madog ka disito. Balikan ka muna ng syukur. Yang pagpangin syukur ka di, aon rukun. Aon rukun na, aon arigi. Ang kondisyon. Di mo lang nan makumplay ingan na kondisyon, useless yang kan mo pagpangin syukur. Una-una, palon ng kan mo dila. Magalang ka, syukran ya Allah. Yang ikadwa, at-tasdiq bil qalb. Yang bimana ikadwa lang nan, pagtarima ng kan mo puso-puso. Yang ikatlo, na kondisyon ng pagpangisukor, agaw bukan ng baratubuan ng badan mo. Kailangan agaw bukan mo. Di pwede na pangisukor ka, pero ka pag-aimo ng ibada. Yang pag-ibada lang nan, sambok yan na pagpangisukor mo sa Allah Ta'ala. Bukod gid ng syukran ya Allah, di lagad yung piapalantik mo. So kinanglan, aagadan natin ng gabok. Kaya Nabi Muhammad SAW, kamangan tarambasi, ikamatan niya ni Aisha radhiyallahu anha, yagasambayan ng tahajjud. Yan likida, yung lapa-lapa ng kanang siki ng grabe na indog. Grabe na sambayan. Yung kapag usip yung kanang asawa, ya Rasulullah, nangalaw ng piyagain ng pamuyan, sarota, iampun da ng Allah Ta'ala yang yamang kau na muna dusa o yan dumadatong pa. Unong ilaw nang itubag ng sang asawanan. Afala akunu abdan syakura. Di balaw nan kaya siya. Mamaimu ako na alang na barasukur sang kanakong tagal lang. Yang pagserbisyo mo sang agaman ng Allah Ta'ala, sambok yan na pagpanginsukur mo sang Allah Ta'ala. Yang sabar, kung yang sukur, ang rukun, yan dagyapon yang sabar, ang kanan rukun. As-sabar ala ta'atillah, as-sabar fi ma'siyatillah, was-sabar ala al-masaib. Yan yung tumbok na rukun ng pagsabar. Una, pagkasabaran mo yang pagdapa mo sang suguan ng Allah Ta'ala. Benda, magan. Mamatakaw ng waktu fajar kay masambayang, kananaman pa itimbuko. Pero sabab ng pagsabar mo sang suguan ng Allah Ta'ala, yamatakaw. Para gayud makapagsambayang ka ng waktu fajar. Yang pag-atag mo ng sadaka, yang pagkadimaywadi, kinahanglan niya ng sabar. Asaya, as-sabar fi ma'siyatillah. Sagaw, sabab sagaw sining kuha ng kagan, no, yung makapag-imo ng hadith. Yang pagsabar lang ng sang haram. Ang hadith ng kagan saan niya maimo, hindi, kung yasaot siya na di kamayo. Kullu haram na naman. Kanang kagan ganyan hadith. Kullu haram kuno na naman. Yan yung ilang hadith ng kagan na bunaman sagaw. Na naman, ag mo ito pagasabaran. Ag mo ito pagasabaran. Sagaw importante, iyang kanaton yung sabar. Ikatlo, as-sabar alal masaib. Yang pagasabaran mo kung idaton ka ng batalo. Yang mabangkrap ka, ikamatayang ka, yang masakit, o idaton na panyakit, ag mo yan pagasabaran. Kung tanong tayang Nabi Muhammad SAW, grabe na sabar yung inimo ng Nabi Muhammad SAW. Sa pagdawa pagaydnan, sa Taif, wadayan, awil ka man ng barabad. Bukod ng red carpet, yang ya-welcome sang Nabi. Pagdawanan sa Taif. Uno yang ya-welcome kanan sa Taif, pagdawanan. Bato. Ibunuyan ng bato.
Long pasagon ng mga historian, di lagay aw lapalapa ng siki. Yang way dugo na yalugwa. Ubos ng parte ng badan ng Nabi, ilugwan ng dugo. Unong inimo ng Nabi, ya pakawat, ya tago sa butay. Ya panawg si Jibril alayhis salam. Ya panawg. Ya Muhammad, paglaong guide. Pag-order guide. Kayang utaw sa Taif, paligpitan ta ng butay. Yan yung ilaw na, paligpitan ng butay. Pero, sabab sagaw ng kasabar ng Nabi, wanan tuguti si Jibril alayhis salam. Yang inimo ni ng Nabi, yung duayan sa Allah Ta'ala. Unang iduanan, sana, aon gaw lumugwaan sa nautaw na magada ng Islam. Yan yung sawapan ng pag-Islam. Yang makalugwa, si Sa'ad bin Mu'adh, radiyallahu an. Yadog sa Madina, yaga business. Yaga business, ha? Yadungog ng Islam, ansingin pa sa Madina, yag Islam dayan. Mauri, pag-uri nan sa banwanan sa Taif, yan yung yadakwa, itawfikan ng Allah Ta'ala, entero Taif, yung Islam. Allahu Akbar. Unang dahilan na nga yung Islam yung Taif, sabab guide ng sabar ng Nabi Muhammad SAW. Pero kita doon ng mga Muslim, ang kakagpayan ka natin kasabar. Wanda kita sa batasan ng agama Islam. Tigamon tayong induan ng agama Islam. Tigamon da. Kaya yung law ng Nabi Muhammad SAW, pangahulo, leader ng kariko ng mangkadyaw na batasan yung pagsabar. Pagsabar. Importante, iyan karatin yung pagsabar mga lumon, mga taga sa agama Islam. Kung magareklamo ka man, reklamo to sa Allah Ta'ala. Yaning, sambasa pasagaw ng kanaton tausog, sang kasigpit ng kanaton kinabuya doon, magsabar kita, adto kita sa Allah Ta'ala magdua. Adto kita kanan magreklamo. Kaya wailain niya gaatang ng rizki kanaton yung Allah Ta'ala. Wailain niya gabawi ng kanaton rizki ya sa tabiaman na Allah Ta'ala. Yan lang nan mga lungon, mga taganak sa agama Islam. Yan yung ikadwa. Yang ikatlo na sikreto ng kasuwat adisan dunya sampay sa akhirat, apabila makadusa, mag-apas-apas mangayo ng kampunan sa Allah Ta'ala. So mga lumon, mga taganak sa agama Islam, nature kanaton na mga manusya na magpakadusa. Why masking sino na utaw yan di magpakadusa? Masking sino pa kaw, masking uno pa kaw, magpakadusa kaw. Kung sagaw ganatong basa na kung magkaugso gani ang karabaw na upat yang siki, kita pa ko no doambok na yung siki. Unang ilaw ng Nabi Muhammad SAW, tabiat yan ha, nature sang utaw yung magpakadusa. Okay, bukan manubos ng ubos ang karatong paglawan sa agama Islam, ubos ng problema ang solusyon. Sang hadith, likul lidain dawa, ubos ng sakit, aon, bubong. Uno yung bubong ng magpakaimo ng dusa. Yang pagpangayo ng ampon o pagtaubat ka na Allah Ta'ala. Yang ilaw ng Nabi Muhammad SAW, kullu bani Adam khatta'un, wa khairu khatta'in at tawwabun. Kariko ng tupo ni Adam ay kita naman siya. Sige magpakadusa. Tanawa, igamit na term sige magpakadusa. Okay. Yang madyaw sa utaw na sige magpakadusa, sige magtaubat. Bimana, utang bayad, utang bayad, utang bayad. Bukan sitong, utang, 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 wakaw katigam, kano ka magbayad? Yan yung isa na kuha natin. Yang makayo mo ko ng dusa, automatic, pangay ng kampunan sa Allah Ta'ala. Ayaw dalaw ng pagpakisumi pa. Iyan ka natin, yung sakit ng manusya, iyan yung ningas kugo na sa manya na habit. Yang maglaw kita ng mamayana. Kagayada. O sambasa pa ni Max Urban, di nagid kumuusab. Kausa na lang. Kaya iyan makanatan. Labi na sa mga kaulitawan, kadagan. Iyan ka natin yung konsepto ng
apahimuslan ko muna yung kanakan pagkaulitaw, pagkadaga. Tantong pagpahimulos ng ulitaw, uno'y katamanan? Tantong pagpahimulos ng ulitaw, gamit na ng rugby. Yalikida yung utok. Mag-ikod na ng sambok. Yain ko sa kanto, pag-ikod. Nagasturan ng sambok danan. Yan mo pa yung man. Tantong pagpahimulos na sa kanang pagkadaga, yasong maina. Yasong maina. Ingan na konsepto. Kung barikan tayong inimo ng sahabat, iyan man kanilang ingan na konsepto. Ipahimuslan nila yung pagkaulitaw nila na pagkadaga. Pero, sa pagserbisyo sa agama. Mga iso pa, imam da. Mga iso, mga mujahidin da. Mga iso, dai da. Ano ha? Ipahimuslan nila yung kanilang pagkaulitaw o pagkadaga. Paningagan tayong ilaw ng Allah Ta'ala sa kanan ayatan. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yang ilaw ng Allah Ta'ala sa masayid na ubad. Hika muna ya pamaratyaya sa Allah Ta'ala. Pagtaubat kamo sa Allah Ta'ala ng bunna na pagtaubat. Bukan sitong taubat. Ay bunna na pagtaubat. Tinud anay. Bukan ng kagaw. Yung tinud anay na pagtaubat ba yung bunna na magabago ka sangkan mo kaw galingon. Bukod ng magapakitang tao kaw gahid. Ngayon bunna na pagtaubat. Marig yung mga hadis, mga lungon, mga taganak sa ngagam Islam. Gani, kung sabuton tayang aya ng Allah Ta'ala, yang itawag ng Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu. Hika muna ya pamaratyaya. Nanga, wapag lang yung Allah Ta'ala ng ya ayyuhan nas. Nangawapaglaw. Nangawapaglaw man yung Allah Ta'ala ng hika mo na mga Muslim. Yung ilaw ng Allah Ta'ala, hika mo na yung pamaratyaya. Kaya na nga, ubos ng mu'min, Muslim. Pero bukod ubos ng Muslim, mu'min. Sagang ilaw ng Allah Ta'ala, hika mo na yung pamaratyaya. Kamu na mu'min. Bimana, yung utaw sa kadina mu'min, magpakadusa. Magpakakumit ng dusa. Okay. Yan diferensya ng utaw na mu'min. O ng utaw ng baradusa. Pagdatong sa dusa, yung utaw na mu'min, apabila ya makaimo ng dusa, katarimanan ka mag-unawa ng butay, nagakalog kanan, sabab ng alupnan. Pero yung utaw na baradusa, ya makaimo yan ng dusa, kamag-unawa git kuno ng langaw na yaapon sang ilong nan aw bugawanan. Wagad yan. Normal. Na nga, kampantiyan kay na nga, di pa man ako amatay. Yan yung isa na iyan sa kanaton may mga dimduman na doon. Mga lumon, mga taganak sa ngagam Islam. Sino na utaw yung magalaw kanaton ng di pa man ako amatay kay baya pa ako 30 anyos. Hindi pa man ako amatay kay baya pa 40 anyos kay kasagaran ko nung magkamatay, ingan man kaputida ko nung lugay tag 70 anyos. Yang akalong ko gayud babuna, yang akalong ko gayud ayaw pagkagawi yang kanmo ginawa. Magaw-kaw. Kaya na nga yung makapaglaw kita mga lumon, mga taganak sa ngagam Islam na magaw. Wapay utaw na yakig agreement yan sa Allah Ta'ala. Ang ipirmanan sa atubangan ng Allah Ta'ala na ipatigam kanan yang kanang kamatay. Yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasaya ng Allah Ta'ala, ipili ng Allah Ta'ala, pero patigaman kanan yang allaw ng kanang kamatay. Patigaman kanan o pilang kaedad gidyan, pilang edad na namatayan. Kita pa kuwaw na ultimo guide na utaw, pilang ka mga isupa, yang iyan sasad panandubdub ng kanang ina, yamatay da. Pilang kaulitawa doon, 16 anyos, yamatay ng disgrasya. Na nga di natin kamangan ingyan ng leksyon, mga lungon, mga taganak sa ngagam Islam. Yadungog ko ng yamatay, inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Ingyan kadya magkalong. Dapat, ibutang tingin sang kanatong dumduman, na masking sino pa kaw nautawa di sa dunya, mamatay o mamatay kaw.
Yang kanaton mga nabi, yaga pangidad ng tagsang man katuig, wenda silan, patay. Si Firaun, barumbado nautaw, bali na kambog, baling kadig ng private armies ni Firaun, yagpaindag ng building na matas, kaya tanaw niyang Tuhan ni Musa alayhisalam, wenda doon, patay. Si Namrud, pinakakawasan nautaw, wenda doon, patay. Wapay utaw, mga lumon, mga taganak sa agama Islam. Naidungog natin, ikita natin, utaw na kawasa, yagkuntaw dahil sapi o bulawan, ilubong sang sarili ng nasapi atawa ilubong sang sarili ng nabulawan. Sambok na nga barikan ta, lupa gihapon. Yan gaw yan dapat ibutang ta sang kanaton mayo mga dumduman na doon. Mata mo sagaw, yang order kanaton ng agama Islam, oras-oras kita magtaubat, oras-oras kita mag-uman ng kanaton niyat na nga. Law ng Allah Ta'ala, la tadri nafsun mada taksibu gada, wala tadri nafsun bi ay ardin tamut. Waa katigang yang sambok na ginawa, kung uno yang amahitabukan ng kisem. Wa man akatigam yang sambok na ginawa, kung wanyan na lupa amatay. Kung piatigam gid kanaton ng Allah Ta'ala, na siguro yagaw yan dunya. Yagaw yun. Kaya imon man yan post maksiat. Pagdating ng kanang kamatayan, magaimo din ang ibada. Yan yung purpose daw na nga waa patigaman kanaton ng Allah Ta'ala, yang kanaton mayo kamatayan mga lumon mga taganak sa agama Islam. Saga importante, yang utaw na mumin, mas labaw pa sang Boy Scout. Yang utaw na mumin, labaw pa sang Boy Scout. Uno kadiyan tima ng Boy Scout, laging handa. Yan yung kanang Boy Scout, laging handa. Yang utaw na mumin, al-qayyis, sa hadith ng Rasul sallallahu al-qayyis, man dana nafsahu wa amila lima ba'dahu. Sa hadith ng Rasul sallallahu yang utaw na bright, yang utaw na smart, baka ng globe ha, kay smart, yang utaw na bright kuno maaka, man dana nafsahu, kada oras piyagakwintanan niyang sarili nan. Wa amila lima ba'dahu, aw yaga prepare yan para sang allaw na mauri. Di mana? Permanente mo dumdumon, bago ka magubot, lang pasago ng mga ulama, bago ka mamove, malakang, maimo ng sambok na gubot, dumduma. Ama alkansi ako, atawa ama kaginansya ako. Bago ka magubot, dumduma. Akasurga ko bayani atawa ka naroka. Dumduma. Akabaras ko bayani atawa akabadas. Yan naman yan. Baras. Irong spelling guide, badas. Yang kanan opposite. Yan yung pigalaw ng kanatan mga ulama. Gani. Law ng kanatan mga ulama. Bago ka magubot, dumduman ng madyaw. Dumduman ng madyaw. Bago ka mag-imo na maksiyat, dumduman ang madyaw, unukwaw kung sauto na po din ng malakul maut. Ang samok nagugudanan mga lumon, mga taganak sa agama Islam, bunayanin na mahitabo sa Kuwait. Grupo yanin ng mga Arabo na darwaka. Yan nagsabot silan, mapanuroy sila nagtusang mawat sang syudad. Masuroy silan. Yan nagda sila ng bubay. Yasuroy sila. Pagdating nila na sa lugar, kaya tugtog dayang music, ito na kaya yung bubay, aw niya makapuna, sambok na inagad nila. Nung panan, aw ni karingawan ta. Sa uno, alak. Di lang pala sambok, sige dah. Ako dalong na niya magbarik sa downtown, ako na magbili. Nakatigamon na may ngarap o yapadagan, na kung umpay sobra sitong RPM nila, napasagpak pa nila ng madyaw, minan silang kakaskasiro magpadagan, yagpadagan da. Jumatong da yung ma'am ng gabi, yarido da yung inagad nilan kay wada pagabarik. Yamarido da. Di lang pasit tong inagad nila nitong leader nila, lampanan, barikan ko lang man, asunodon ko. Pakalagad ng istorya, sunudan danan. Pagdatang sang pangindanan, mawat pa, onday katanawnan na, siga ng aton.
Di, ya hinay yan. Pag hinay nan kay kanan sa kadi inagad yang niya madisgrasya. Apas-apas niya panogsan kanan sa kayanan aw ibuton ng palugwa yang inagad nan. Na yaga agaw buhay. Ha? Yaga marasaya. Yaga lupog ng kanan napas. Pagbiranan, yan dagig yung permanente maglugwa sa baba ng inagad na niya madisgrasya, mada akulula. Abay na niyang barik-barikan, uno yang akapaglong ko kanan. Naglibog yan. Pikatubag nan, sino? Abay daw mambarikan ng inagad nan, uno yang akapaglong ko kanan. Naglong ng inagad nan, sino lagi yan? Itubag ng inagad nan, Allah. Uno yang akapaglong ko sa Allah, uno yang amatubag ko sa Allah Ta'ala, sang allaw na ausipon danan ako. Yan lang nan yung pagbalansi ng kanaton kaugalingon mga lumon mga taganak sa agama Islam. Uman isa, usipon nan yung kanang ginawa, kung ya malugi ba yan, atawa ya maalkansi, atawa ya makaginan siya yan sang kanang kinaboy na iyang pensan dunya. Minan yung pagbalansi. Usipan sarili mo. Ayaw ako pag-usipa, di ta ka man nausipon. Kan mo sarili ang kwinta. Yan problema mga doon, hilig kita mangwinta ng kadaigan. Hilig kita manghimantay ng mali ng tuna na utaw. Kulang kuman, padakutan ta ng CCTV. Kaya agad wende mo, gakitan tayo mali. Ha? Pero sarili mo na mali, huwag mo pagkabantay. Yan ang problema ta doon na Muslim. Gani lang pa ng mga ulama. Kung atagan kita doon ng papel na maputi, ipasurat yung mali mo o yung mali ng lumon mo, 100%. Back to back yung amasurat mo na mali sang lumon mo. Mapangayo pa ka ng dugang pa kay mininiyan daw tao. Pero yung kan mo mali. Yang limambok, marigdan 5, irisan ko ng 2. Kung ataga naman kita doon ng maputi na papel, pasurat yung kadyawan mo o kadyawan ng lumon mo, 100%. Back to back uman yung amasurat mo sang kan mo sarili. Minini ako. Mapangayo pa ko ng dugang na papel. Pero sa lumon mo, madagdan 5. Kurangan mo yan ng 2. Tama dalhin 2. Minini magigyan na utaw. Yan yung sakit ng utaw. Tazkiyatun nafs. Hilig magmalinis ng kanang sarili. Sa gawman isa, kwintan na niyang kanang sarili. Laong ng Nabi Muhammad sallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Kwinta mo na mayo yung kamayo kaugalingon, sa di pamadatong yung allaw na kamudaman yung kwintaon. Timbaga mo na mayo yung kamayo mga gabot, sa di pamadatong yung allaw na kamudaman yung kamayo damang gabot yung atimbangon. Kamagunawan ng piyaglawngan ng kanaton mga ulama, pagsambayang da sa di pamadatong yung allaw, na ikaw daw man yung asambayangan. Adun na allaw, ikaw yung yatiyaw, madatong yung allaw, ikaw daw man yung atiyawan. Adun na allaw, ikaw yung yaligo ng mayat, madatong yung allaw, ikaw daw man yung aligon. Adun na allaw, yabit-bit ka ng mayat, madatong yung allaw, ikaw daw man yung abit-biton. Adun na allaw, yamupod ka maglubong, magkubo, madatong yung allaw, ikaw daw man yung akubo ang singyan. Mauri mga lumon, mga taganag sa agama Islam. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihat, wa tawasaw bil haqq, wa tawasaw bis sabr. Memorize na natin yan na surah. Pero unin lasak sini. Laon pa ni Imam Ash-Shafi'i rahimahullah. Kung wadalaw ng lain na surah na ipaturo ng Allah Ta'ala, ya sa tabya, yan ni guide na surah, lakafat. Ama kainsakto na ka natin. Yan yung upat na kapin. Suratul Asr, ang upat na kapin. Magunawag yapon ang ATM card, ang upat na kanumero, pin code. Katanakan ang isa, di ko gina makawithdraw. Samot na kung karingawan mo, di yun aluan ng machine. Yan yung upat na kapin na di. Unito na pin lang ng Allah Ta'ala, yasapa yang Allah Ta'ala sang wakto ng asar. Sabon na, kariko. Yang ilaw nga, kariko. Hurot, sambasa pa ng tagamati. Hurot kamo. Ubos, kita. Kariko ng manusya, yan sang logi. Alim ka, ustad ka, engineer ka, doktor ka, logi ka. Illa, except sa upat gate. Itong upat na kapin. Itong upat na kapin. Illa alladhina amanu. Ya sa tabya sitong ya pamaratyaya kanan na Allah Ta'ala.
wa amilus salihat, yagagabok ng madyaw, wa tawasaw bil haq, yan ang inusyate ng kabunna, bukan ang inusyate ng kagaw. Inusyate ng kabunna, bukan ng kagaw, bukan ng atik, bukan ng haram, wa tawasaw bis sabar, yan ang inusyate ng kasabar, bukan ang inusyate ng pagdumot. Katalakan ng sambok, lugi kaw. Kilanglan makumplay tayang upat. Pinakamuri na aya lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allah la yugayyiru ma biqaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Sa bunna-bunna, di aumanon ng Allah Ta'ala yang sambok na kauman, sambok na organisasyon, sampay nang di sila mag-uman sa kanilang ginawa. Ayaw pagtagad na aumanon ka ng Allah Ta'ala, punuwi, sugudi sa kanmo sarili. Kaya tabangan ka ng Allah Ta'ala, mag-unawag yapon yan ng rizki. Marim ka makakawasa, marim ka makabili ng pagkaan, paggabot. Ayaw pag-ingkod sambay mo, kayang langit di mag-uwan ng bulawan at tawasapi. Yan. So mga lumon, mga taga sa agama Islam, mga sukur ako, barikan ko, mga sukur ako sa Allah Ta'ala, tagkat na sinin jamaan na yan eh. Kung an man idingag mayo nakadyawan, kanang Allah Ta'ala ito, kung an man idingag mayo namat, masakit sa pandingag mayo, kanang syaitan ito kanak, ito yung pigapangayuan ko ng ampun kamayo, barikan ko, sukur kamayo, boss. Qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum sal muslimina wal muslimat wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.